Bueno, mi papá. Este ferry conecta esto con la península de Troya. Muy importante, colocar el ring en la caña. Vamos a usar yogur. Les quiero mostrar lo que tiene. ¿Tiene un yogur? En realidad lo que había era biberón. Ojalá ustedes lo pudieran ver. Es horrible. ¿Qué se puede pescar acá? Y acá puedes pescar muchas cosas. ¿Sí? Puedes pescar sargos, puedes pescar róbalos, puedes pescar doradas. ¿Doradas? Yo quiero pescar una dorada. ¿Por qué se llaman doradas? Se llaman doradas porque tienen una mancha en la cara que es dorada. ¿Dónde está? No veo, no. Ahí. ¿Está? ¿Qué? Y ahora, amiguitos, van a dejar su like 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.